bahaye ikaze inshuti utibanye abantu bacu kuri buri mwese wumvise amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimboresha ku gihe yacu ari nayo ya Burundi, niyo sitive igihugu cy'uburundi igihugu cy'u rwanda hagati aho amakuru akomeye cyane yishije kurushikirana amakuru ateye ubwoba hagati y'umubano hagati y'ibihugu byompi amakuru ateye ubwoba adushikiye aremeza yuko abagerageje gutembagaza mu butegetsi umwaka w'ibihumbi n'icumi na gatanu bivugwa na leta y’u Burundi bikavugwa yuko generale niyombare yahororongwe icyo gisodaca uburundi w'umwaka w'ibihumbi n'icumi na gatanu ari wenyine yagerageje gutembagaza ubutegetsi perezida evariston ndayishimiye ahijije iminsi itarimo ike yashikiriza amajambo iyaga ku gihugu cy'u rwanda yifatira ku gahanga abo bategetsi niba itaravuzwe ko rumwe n'abategetsi batari bakeyi nga mu gihugu cyac aho aho bamwe bamenyesha yuko ivyo biriko biragirizwa ico gihugu c'u rwanda ari ibintu bidasiguritse mu nyuma z'uko perezida evariston ndayishimiye wewe amenyesha yuko umwasi umwe rudende afise ari igihugu cy'u rwanda amakuru y'ukuri yo kwizerwa dufise arakeye ubwoba muze kunyemera yose tuyagaruke ko mu buryo bw'idonido tuze gutanga umuco kuri ibi vyose biriko vyama bivugwa nga mu gihugu cyacu uburundi n'ibindi biriko birakwiragizwa irya nino mu karere k'ibiyaga binini ibimodokari by'intambara bituruka muri repubulika iheranira indwara rusange ya kongo byashyikijwe ingamba mu gihugu cyacu burundu mu minsi iheze hari ku igerekerezo ry'icumi igerekerezo ry'icumi na gatanu ku munsi w'ejo uhetse no ku igerekerezo ry'umunani dusubiye mu nyuma amakuru akomeye cyane yijeje kudushikira hategerezwa na cyane cyane kurungikwa izindi ndege z'intambara kugira ngo zifashe perezida evahiston ndayishimiye kwivona umwasi nubwo biri uko igisirikare cy'u rwanda rdf cyiteguriye bihagije nk'uko gitangaza ibijyanye n'uko umwanya ku mwanya umwasi azogwanira iyo yaje aturutse amakuru dufise arateye ubwoba Niyo niyombare yabonetse mu bikorwa bitandukanye mu nyuma z'uko ubwoba n'igisheka ari byose kuri perezida eva hisitonda yishimiye ubwo nanone atari nga mu gihugu cyacu Burundi ni mu nyuma z'uko ari mu rugendo rukomeye cyane n'ubwamagara yiwe ajeje kuba agiramiwe niko amasoko yacu mu bajejwe porotekolo y'umukuru w'igihugu bamenyesha reka rero nsubiriye mu munyanyi wacu kure umviriza makuru yacu uherereye iryanino ku migan yamakungu ya kure abatwumvirizamuherereye iryanino mu karere k'ibiyaga binini kaze dakznuti mu nyanyi wacu kure umviriza a yacu uherereye nga mu gihugu cacu Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu aba ku mugwa mukuru wa politike gitega abaherereye iryanino mu gisagara c'ubudandaji bujumbura nah mwese muri mu ntara zitandukanye z'igihugu kaze muri aya akomeye cane twabateguriye eka rero nsi ubirenda gukangurukiye cyane nshuti munyanyi kuri wowe waje gupyonda ijambo sabo kuba atarabikora akari kuko aryo ndagusaba mboneke munsi y'ibi videwo uraba ijambo sabo nupiyode ko uracaho na ra akazu ujyana wenyine upiyode ko hantu hatuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi niyo sitive Ndabibutse yuko aya ari amakuru avugwa mu isata bitandukanye iyi sata cya porotike umutekano n'agatekazina muntu mukatorizwa no mu guhamenyesha amakuru w'umuhinga akorera ngaha mu gihugu cy'uburundi n'abandi bakorera iriya nino mu karere k’ibiyaga gushika ubu igisirikare c'uburundi gejeje gufata ingingo ikomeye cyane ku itegeko rya General primi niyo ngabo mbibutse yuko General primie niyo ngabo gushika ngubu icuka cibi hagati y'umukuru w'igihugu nyene icubare jenari major evaristo ndayishimiye inama nshinga amateka na nkeguza amateka byanyagiye perezida eva hisito ndayishimiye gutanguza intambara ku gihugu cy'u rwanda ni mu nyuma z'uko abategetsi bakomakomeye mu gihugu cy'u rwanda baboneka yuko kandi bakabona yuko perezida eva hisito ndayishimiye ariko yibonekeza mu ntambara ikomeye cyane ishobora gutosekaza ibitari bikenga mu gihugu cy'u rwanda biraboneka yuko tudafise icyo guhomba ni mu nyuma z'uko abanyagihugu ariko bagaragaza umubabaro igisirikari c'uburundi caranonekaye mu nyuma z'uko perezida evaristo ndayishimiye yakirungika gukorana n'umugwiye inyeshamba wa fdrr ugwanya igihugu cy'u rwanda ni mu nyuma z'uko abasirikari bacu bamenyesha yuko bariko baratana mu mitwe n'umuhari wa m mirongo ibiri na gatatu muri repubulika hanana indwaro rusange yakogo mu ntambara badatahura dufatiye ku makuru akomeye cyane atangwa n'abasirikari bacu amenyesha yuko perezida eva ndayishimiye yishimiye ibyo iyo byoba biheze bigeze ku iherezo n'ubwo biri uko eva risitonda arashobora kuronswa intererano zikomakomeye zoba ziva mu bihugu bitandukanye nka repubulika iharanira indwara rusange ya kongo dufatiye ku makuru akomeye cyane ava mu muganga uri ku butegetsi wa sen dede fd biraboneka yuko perezida eva hisitonda yishimiye wewe atazasubira gutongwa ni mu nyuma zo z'uko uwewe ahejeje iminsi itarimo ikeye afasha perezida felix antoine cesecedi cyirombo wa congo mu bikorwa bitandukanye byo kwiyamamaza kandi byaciye bitangazwa yuko perezida felix antoine cesecedi yongerejwe ikiringo ni mu nyuma z'uko ubufasha bwose bwatanzwe na perezida eva hisitonda ndayishimiye ugusoma amatora ibikorwa bitandukanye mu gucungirana umutekano wa perezida felix Antoine cesecedi n'ibindi bitandukanye gushikiriza amajambo akomeye cyane y'agacamutwe abiba urugwango kandi ashobora gutosekaza umubano hagati y'igihugu cyacu cy'u burundi n'igihugu kibanye cy'u rwanda yewe ibyo byo ntibyatebye n'ecanye cyane ko perezida eva hisitonda yategetswe na mugenzi we wa congo kugarara imbibi ubu abarundi turi ko turashaka kurondera ubuzi mu gihugu cy'u rwanda twarabuze ni mu nyuma z'uko twategereje kugira ico abategetsi bokora ariko nanone twararindiriye turahema ni mu nyuma z'uko n'abavukanye mu gihugu cy'u rwanda bo bamenyesha yuko ibiri ko biraba ari akamaramaze abanyagihugu batari bakeye biyamirije perezida evaristo ndayishima ingingo ikomeye cyane yaheruka gufata kugara imipaka amakuru dufise ateye ubwoba muze kunyemera byose tuze kubitanga ko umuco ese ukuri ni ukuhe hagati ya perezida eva hisitonda ndayishimiye, umukuru w'igihugu cy' ibangi cy'u rwanda perezida paul kagame umukuru w'igihugu cy' ibangi Congo perezida felix antoine ciseke di cirobo na yo se umurwayi w' inyeshamba wa efuderedi wabuhuriyehe n'ibikorwa bya perezida eva hisitonda ndayishimiye. mu nyuma z'uko umurwayi w' inyeshamba arareba ubutaka bwacu bw'uburundi ugaba aba ibitero bikomeye cyane nga mu gihugu cacu Burundi vyaciye vyubura na cari cyane agashavu kuri perezida evarisiton dayishimiye nubwo biruko uko abategetsi bafashanya na nyine icubahiro se barundi bamenyesha yuko evaristo dayishimiye ari we nyene afise uruhara rukomeye cane mu bijanye no gudashira imbere ibikorwa vyo kugarukana umutekano ahubwo akagira urwitwazo igihugu kibanye cy'u rwanda amakuru dufise ateye ubwoba igisirikare e c'uburundi girongowe na General prime Niyongabo ngabo gushika unwubu kimenyesha yuko ibikorwa vihejeje gutangura ku itegeko ry'umukuru w'igihugu ngene icubara jenerali major evaristo ondarishimiye hakabanakiza wimbonera w'imborera kuri dufatiye ku gashavu n'akamuka ariko karategwa n'abasirikare biraboneka yuko intambara tugiye kugwana tudatahura ni munyemerewe iyi ntambaro irasa n'iyo turi ko turarwana muri repubulika iharanira indwara rusange y'akonga hagati yo kurwanya n'umuhari wa mirongo ibiri na gatatu uguhanira muri repubulika iharanira indwara rusange y'akonga ugucika umugongo kw'abarundi biraboneka yuko perezida evaristo ndayishimiye mu nyuma zo gutanga imihoho azoca bibazwa ubtinaymu gahanga nk'uko arabyipfuriza abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka gatanu bibutse yuko redi tabara yagerezwa kuba ikorana n'abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka brmiaanu evaristonarishimiye nk'uko abitangaza abatari bake baca batangaza yuko ivyo vyose atari vyo dufatiye ku kungene umuhari red tabar watangura mu mwaka wuircumirim bibutse yuko abagerageje gutembagaza ubutegetsi bobo batangaje kandi ibyo byose byamenyekanye umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ntiguterere ntitabaryoba ikorana n'abo bose nka generale niyombare n'abandi batandukanye nk'abarajamu amakuru akomeye cyane dufise hari nanone urutonde rutari bakeyi bivuga yuko ukwiriye senwari ariko abagerageje gutembagaza ubutegetsi bashakishwa mu gihugu kibange cy'u rwanda bashika kandi barenga mirongo itatu niko amasoko yacu abyemeza muze kunyemera dutange umuco kuri aya makuru akomeye cyane ariko arakwiragizwa mbere y'uko tubashitsa ko ibi byose biri ko birakwiragizwa myemerera tunyuremo gakeya mu makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira wa munezero twagira ubaye uw'amezi ashika icumi n'atanu yonyine ni mu nyuma z'uko burundu bwunganye imbibe zo hasi kandi buhana n'igihugu kibanga cy’u rwanda abarundi n'abanyarwanda iminsi iheze Abarundi twari tunezerewe na cyane cyane hagati aho n'abanyarwanda bari banezerewe twari twanezerewe cyane aho perezida evaristo ndayishimiye yugurura imbibe z'uburundi muri nyakanga mumwaka wihumbibiri na mirongo ibiri na kabiri indwi zitatu inyuma y'ibogozwa rya jenerali alen iomeunyoni wahoze ari umushikiranganje wa mbere ingaha mu gihugu Burundi yafatwa nk'intamba myinga mu butegetsi bwa perezida evaristo ndayishimiye na cane cyane ko yagirijwe kuba yaragerageje kugandagura umukuru w'igihugu no gutembagaza ubutegetsi akoreshejwe ibintaze imbibe zari zugawe na cyane cyane mu kiringo cya gatatu cya perezida nkurunziza ndabibutse ko u rwanda na cyane cyane rutari rwigeze rwugara imbibe ruhana n'igihugu cyacu Burundi. abarundi n'abanyarwanda bibutse yuko twari twanezerewe cyane tubonye ifoto ya perezida nyiri icubahiro paul kagame w'u rwanda mu biro bya perezida nyiri icubahiro eva histon ayishimiye muri ruhuma umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu mu nyuma rero hakurikira urugendo rwa angeline Ndayishimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cyacu burundu i kigali muri mukaka mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na gatatu nurwa jeannette kagame umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'ibanze cy'u rwanda ni mu nyuma z'uko yerekeje kandi ngaha mu gisagara isagara Bujumbura ijombura umezeye ahenze nayo bitahora bivugwa nk'uko imigenderanire y'uburundi n'u rwanda yasubiriye gutosekara kuva aba no kuva abasoda b'uburundi batanguye gupfira muri norkivo aho bagwana hamwe n'umuhari w'iterabwoba kandi w'inyeshamba wa fdl w'abanyarwanda bagirizwa kuba barakoze iho nyabwoko mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cenda na mirongo cenda na kane mu gihugu cy'u rwanda muri fdl kandi mbibutse yuko ari mu gihe evaristo ndayishimiye yari yaje ari uwirukana fdl mu gihugu cacu Burundi kuja gusangira urugamba nayo muri eride se byarababaje cyane igihugu cy'u rwanda naho rwo atacu ruvugira hejuru ibintu byunyutse muri kigali mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu aho inyuma y'igitero cya red itabara mu gatumba perezida eva hisondayishimiye yagirije u rwanda ko ari rwo ruri inyuma ya red itabara ibyatangaje benshi muri kino gihe ni mu nyuma z'uko mu gihe mu gatumba nanone iri ku rubiberwa eride se biciye bitwenza abatari bakeyi nubwo bibabaje cyane abasoda b'uburundi bakaba bamaze imyaka ba ibiri bagwana na rreid tabara muri surokivu mu bice bita nanone bitandukanye byo muri Uvir nk'uko amasoko yacu avyemeza uburundi bufise batayo zibiri muri ako gace nanone kuva mu mpera z'umwaka wihumbi ibiri na mirongo ibiri na rimwe perezida evaristo ndayishimiye afatanya na reyidi tabara n'abashatse gutembagaza ubutegetsi na cani cani mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ni mu gihe uwo muhari wavutse witwa foronab tabara muri rusama umwaka w'ibihumbi bibiri na na rimwe kuva avuka na cani cani no kuva uwo muhari uvuka wamye ukorera aho nyine muri uvira niko amasoko yacu abyemeza twagerageje kurondera umwe mu bakorera muri redi tabara gushyikungu ntiyagize gushima ico atangaje ni nyuma z'uko twagerageje kurondera umuvugizi w'igisirikare cy'u burundi ariko gushyikungu nawe nyine yishyuye ati nimurindire redi tabara yari akoze igitero cya mbere mu burundi muri kigali mu mwaka w'ibihumbi bibiri na na kane mbibutse ko hari mu ntari ya ibitoki utera uba nanone uva nanone muri eruride muri iyo myaka mbibutse yuko general gode Niyombare nanone yari arongoye igisirikare cy'uburundi kandi yitwara iperereza ry'uburundi niho nyine yahora atwara iryo perereza ry'igihugu cacu nimba jenerali niiyo mbare afatanye na raiditabara vyoca bivugwa ko uwo muhari washinzwe n'igisoda c'uburundi ni kinyoma rwose niko abasasanguzi batari bakeye bamenyesha abasenga n'imusengere igihugu cacu n'akarere ni mu nyuma z'uko amajambo amaze iminsi avugwa na perezida eva hisondo ayishimiye bene iyi ngingo yo kugarara imipaka hagati y'igihugu cacu burundu n'igihugu kibanje cy'u rwanda birafise isano niba iri ko birabera muri norukivu muri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo amakuru dukura mu basirikari bacu b’u burundu bariyo avuga ko nanone intambara ishobora gusubira kubuka ku rugero rukomeye cyane vubana cyane ni mu nyuma z'uko aho ni mu gihe perezida felix antowine cisekedi yari yiyamamaje avuga yuko azotera igihugu cy'u rwanda bishitse amajambo duheruka kumva mu burundi azoca azoca aba icitwazo co kwinjira muri iyo ntambara agati abakuru amakuru y'ibanga dukuramu bansi ba evahiston ndayishimiye umugambwe uri ku butegetsi sen dedfded yoyo avuga ko na cane cyane urwanko n'u rwanda nk'akaryo keza kubafasha umugambi wabo ni mu nyuma z'uko ndabibutse ko mu rubanza igitega general mu bunyoni yahoze ari umushikirankanji wa mbere ngabo mu cacu burundi nanone yagireje igihugu c'u rwanda ko rwahaye perezida evahiston ndayishimiye amakuru ajanye n'ivyo bunyoni ya anira n'abantu mu majambo bunyoni afata ko u rwanda rwamononeye umugambi ni mu nyuma z'uko mu mwaka wa na mirongo ibiri na kane ushobora kuba umwaka utoroshe mu karere dufatiye ku makuru akomeye cyane biraboneka yuko perezida evehiston ayishimiye arimo ishobora kwitwa umuhemu bivanye n'uko u rwanda rwari rwatanze n'amakuru kuri general alen bunyoni mbibutse yuko bunyoni ari we nyine bivugwa yuko yarabangamiye abangamiye perezida Histon ndayishimiye reka dusubire mu nyuma gatoya ibitari bike vyabaye nga mu gihugu c'uburundi reka dusubire mu nyuma gatoyi ku ry'icumi na gatanu nzero umwaka w'igihumbi kimwe magana cenda na mirongo itandatu na gatatu iyindi tariki itoroshe mu gihugu cyacu burundu turaza kuba nanone tubereka aho bihuriye n'ibiri ko birabaga mu gihugu cyacu burundu biboneka yuko ubutegetsi bwa perezida eva hisiton dayishimiye buri ko burahishira kandi bukanyegeza amakuru ibyaha bitandukanye amabi ariko arakorerwa igihugu cyacu burundu nta niyompfa twaba duhora inyuma ku yindi migabane no ku bindi bihugu bitandukanye twaba duhora inyuma mu iterambere kandi tukaba duhora imbere mu bikorwa bitandukanye mu nyuma z'uko nibwo nanone umunsi aba yagirijwe icacu yo kuganagura umuganwa rodovico rwa gasore banyongwa igitega turaza kubasigurira ibijyanye no kunyonga abishwe icyo gihe yari jean batiste ntiyidendereza Joseph birori jean batiste nta kingica na antoine nahimana niko amasoko yacu abyemeza umugereke umugerekeje we yariyeshwe ku igendekerezo rya mirongo itatu ukwezi kwa gatandatu umwaka w'igihumbi kimwe magana acyenda mirongo itandatu na kabiri uca uburundi bw'i kukira jean batiste ntidendereza na joseph birori bari abavukanye bakaba ari indongo z'umugambwe PDC atavuga rumwe no na opulona wari nanone uwa rudoviko gasore bose bari abaganwa cyo kimwe na rudoviko gasore keretse abo nanone bo bava nanone mu baganwa baba batari ni mu nyuma z’uko rwa gasore akaba umwezi na cyane cyane bari nanone abahungu b'umuganwa piyeri barangika nanone yafatwa nk'umukeba akomeye w'umwami mwambutsa se wa rwagasore amakuru akomeye cyane se vuba bifise aho bihuriye n'ibiri ko biraba na cyane cyane muri kahise kahise k'uburundi kama katoroshe na cyane cyane muri umuna wabaganwa jean batiste ntidendereza na cyane cyane na joseph birori yitwa ko nanone ari karori baranyaga ari nanone mu bantu bafashije rwose rudoviko rwa gasore yiyongera na cyane cyane araserukira uburundi mu makungo mu myaka ya mbere y’ukwikukira. umuganwa na cyane cyane sharire barangika yagumye na none ari umwege zegerwa umwami mwambutsa umwaka w'ibihumbi bibiri na na gatatu umuganwa sharire barangika yaratugendereye cyane muri focode nkuko amasoko yacu abyemeza yaratusiguriye igitabo na cyane cyane yari aherutse kwandika ni mu z’uko naramubajije ingende yabigenjeje kuri irigerekerezo biraboneka yuko amateka ahejeje kwisubiramo kugira ngo ashobore kuba umuvukanyi wa ntidendereza na cyane cyane na birori kuko amasoko yacu abyemeza akongera akaba umukunzi adasanzwe wa warwag asore inshugiye rero mbibutse yuko yarakuruye amosozi aca atubwira ko ibyashyikiye umuryango w'umwami mwambutsa n'umuryango w'umuganwa Petero peterobarangika byakozwe n'abakoloni bateranije imiryango ibiri ikomeye y'abaganwa kugira ngo basambure ingoma y'uburundi none ingoma ya perezida felix Antoine cisekedi ingoma ya nyene icubahiro major evaristo evarisito ndarishimiye vyoba biriko biraboneka mu bikorwa bitandukanye vyo gusambura igihugu cyacu Burundi birababaje cyane ivyo twaraye tubonye ni mu nyuma z'uko yagize ati ingaruka yavyo kwabaye ukwica abahungu bakomeye b'iyo miryango bari gutuma nanone ingoma y'uburundi ibandanya neza kandi bagafasha igihugu gushika kure mbibutse yuko ibi byose bigereranywa na cani cani n'ibikorwa bya perezida eva hisito ndayishimiye mu kwica abahungu bo burundu bahungu ni abahe n'abasirikari bacu barugetswe muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo mbibutse yuko abari bo bashobora gufasha mu kwivuna umwase ariko nanone bari ko baragandagurirwa muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo mu ntambaro bavuga ko badatahura dufatiye kumakuru akomeye cyane mbibutse yuko baranyanka yatubwiye ko nanone mu bimaze imyaka vyigishwa abarundi bijanye n'ico gihe harimwo ibinyoma vyinshi ntiyashimye na cyane cyane kugira ikindi abivuze ko kahise ko uburundi karimwo ibinyegezwa vyinshi cyane ikibabaje n'uko uyu munsi atantumbero iriho yo kurondera ukuri no guha abarundi ukuri na uzokumva ubutegetsi bw'uno munsi bwigisha urwaruka ko abatavuga rumwe n'ubwo na cyane cyane ari abapedese ni mu nyuma nyubako batangaje ko na no kubabwira pedese icarico uzumva ubutegetsi bwigisha urwaruka ko rwagasore yishwe n'abahima na cyane cyane batanarubwiye abahima icarico ibinyoma ni byinshi na cyane cyane no muri uyu murwi wa Severi wafashije abarundi kurondera uko kuri nanone ahubwo wahisemo kugendera muri uwo mwijima nyine Indwara ya perezida eva hisito ndayishimiye iri ko irangegeza ibitaro ikeye ni mu nyuma z'uko ibyangegejwe muri ko murabishikirizwa na burundu niyo sitive rivyoroshe na gatoya urugendo ruracari rurerure cyane imyaka mirongo itandatu n'imwe urarumage mu nyuma z'uko yaraye irumange mu nyuma y'aho nanone abagirijwe kugandagura umuganwa rudoviko gasore banyonzwe igitego hari benshi rero bari ko barabaza ingende ku nyunga byagenda umuntu rero bamuhagarika ku kintu akarorero ingunguru na cyane cyane bakamwambika umugozi mu izosi usanzwe uboheye ku kintu kiri hejuru ni mu nyubako y'uko mu nyuma baca batembagaza kimwe kimwe na none aho na none ahagaze ko gutyo akicwa n'umugozi umunize byashirika na none umuntu akanyonga igihugu n'acane cyane kikarorera nk'uko byagendeye bano bagirizwa ko bishererwa agasore perezida eva hisitone yishimira arashobora guhera nk'ibindi byabonetse ngo aha mu gihugu cy'uburundi eva hisitone yishimiye umwanya ku mwanya makuru ariko arakwirakwizwa y'uko yoba yahawe eshanu nubwo biruko uko abategetsi batari bakeyi bo nga mu gihugu c'uburundi bamenyesha yuko woba hari ukomeye cyane wo kugandagura nyaniicubahiro perezida evarisito ndayishimiye bitangazwa n'abatari bakeyi mu bari nanone muri protokoli ry'umukuru w'igihugu abategura ingendo za general major majoro evarisito ndayishimiye barafise uruhara rukomeye cyane mu guhagarika umutima w'umukuru w'igihugu barundi nubwo biri uko hari twigarukire ku makuru akomeye cyane ayujeje kudushikira. perezida eva hisitone yishimiye ku munsi w'ejo mbere y'uko yofata urugendo rukomeye cyane yerekeza mu gihugu caga Gabo kugira ngo ikirango na mugenzi we we kibanza muri gabo yamenyesheje abasirikari ko bakwiye kumera abagabo kandi bakitegurira urugamba bakambarira urugamba mu nyuma z'uko perezida eva hisitone yishimiye we we abona yuko umwasi umwe rudende ari we nyine asangiye n'igihugu cya congo mu nyuma z'uko amenyesha yuko umwasi umwe rudenda ari igihugu kibangi c'u rwanda ibanga amakuru akomeye cyane dufise arateye ubwoba perezida evaristo ndayishimye mu minsi yaheze twabashikirije inkuru zitandukanye imbere y'uko imbibe zugagwa ni mu nyuma z'uko abatari bakeye bamenyesheje yuko bwoba ari ububeshe ariko bidatevye imbibe zarugawe perezida evaristo ayishimiye n'ubwo biruko abarundi bari mu gihugu kibangi cy'u rwanda bobo bamenyerewe bo, neza ni mu nyuma z'uko abaurundi bari mu gihugu bitandukanye hirya n'ino mu karere bo bamenyesha yuko ibidakwiye dufatiye ku makuru akomeye cyane atangwa n'abarundi bari mu bihugu bitandukanye amenyesha yuko perezida eva hisitonda yishimiye ibikorwa bitandukanye bategerezwa kujura mu mabarabara kugira ngo biriyamirize ibijyanye n'ibyakozwe perezida eva hisitonda yishimiye mbibutsa yuko abanyarwanda bari ngaha mu gihugu cyacu burundu bari ko barahura n'ibyago bikomeye cyane bari ko barahabonera ibyago bikomeye cyane Dufatiye ku itegeko rikomeye cyane ritangwa na perezida eva hisitonda yishimiye amakuru turonse mu ibanganangere yemeza yuko abanyarwanda batari bakiye bahejeje na cane cyane kuburwa irengero ni mu nyuma z'uko amakuru akomeye cane dufise yemeza yuko mu mugambwo uri kubutegetsi sendi dedifdede abatari bakiye nabobu nyene batanezerewe n'ingingo ikomeye cyane ifatwa na perezida evahisto ndayishimiye nayo se jenerali niyo mbare wagerageje gutembagaza ubutegetsi bwa perezida nkuru nziza mu mwaka wa 2015 nu yoba kwifatira ingingo ikomeye cyane yambara perezida evahiston ayisimiye asaba nanone ubutegetsi bw'u rwanda kugira ico bukoze na cane cyane ku bikorwa bitandukanye guta mu mvuto kandi bagashikiriza burundi aba bagerageje gutembagaza ubutegetsi w'umwaka w bibcmi na gatanu evali sida nayishimiye yagerageje guhuza ibidahura mu nyuma z'uko yavuga yuko umuguyira reyidi tabara urongoye nawe aba yagerageje gutembagaza umutegetsi umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu kandi reyidi tabara yaratanguye umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe mbibutse yuko ibi byose birimo igipfungu igipfunngucishi cyane ibifaru vy'intambara ibimodokari vya muzinda vyavuwe muri repubulika iharanira intwaro rusange ya congo ni vyo nyene biriko biragendagenda hafi y'urubebe hafi y'igihugu ca c'uburundi n'igihugu kibangi c'u rwanda aho ni ku mupaka uduhuza n'urwanda wugawe na perezida evaristo ndayishimiye amakuru akomeye cyane aherejeje kudushika nk'uko tubikura mu muganga uri ku butegetsi wa senide deveride n'ayandi masoko yacu y'ibanga mu biro by'umukuru w'igihugu amasoko yacu y'ibanga mu gisirikari cyacu amenyesha yuko ibi byose bigiye gukwegera perezida eva hisitonde yishimiye akarambaraye ngo arashobora guhagarikwa umutima atawumenyeye ibibaye muze kunyemera tuze gutanga aya makuru ntari twabateguriye mbahaye ikaze ntimujekure ibiganiro byacu ntakagaruka turaza kugaruka dutanga umuco kandi dutange ido n'ido kuri aya makuru ariko arakwiragizwa. ntibuje kure ibigano byacu ni iyi ni Burundi niyo TV.